igoro y'obotutukanu bore county ya Nyamira naende mboenderete kobororo bono iga moroche county assembly tegoikaransa abande bakare goikaransa manga Kirenyo abande bagoikaransa Nyamira abande ngwete bang'anyire Nairobi bamenyete nche nare kobaboriga abantu bamito. The only thing turanyare gokonya county area naende natebia barai tiga toiche as leadership ya Nyamira twensi toikaranse tobekanamo eridegere tugambe turusi obotutukanu boria gekunyarikana ng'a leadership yeyerororo tekunyara kiagera no national leaders yaba bachori kurwa mbagwate interest ya obotutukanu bwa Nyamira inche nari kuboria abarai baitu bechikanisa chikanisa cheto SDA Catholic and others leadership ebekanamo erindegera abantu aba tubarangerie tubaikaransinse erindegere tubakwanire obokongu borororo mboringa ekero gotaka koreta abantu abamo onde teyore tayari goikaranse erindegere gokoraki koigwanana nebina bire kotini buna natebe tumwakoria naende tigang'irorere ase ebina bire kotini ebina nao bikoire emyaka 2-3 gocha kwera engaki eyonsi omwana inchi taikomia kiaga nero okorerwe gasi naende inchi tagatobate ama MCA boss pina abasani bane mbaira ng'a abantu ba Nyamira county n'abantu abariri enchire bakonya gwaki abantu omupira bonsi pia abantu babarigereretie ase chitimu chiribere onde taiyo oro muyako bwoyo onde bonsi bakorete ki ibamwekaine twigwanaine igonche gonte gituko basaba eira ninse toikaranse tugambe erindegere tuigwanane bakorriga abantu gasi onye mbai gochigokora igo abantu ba Nyamira gonte gituko baboria ekere goika 2027 muinyore ng'aba MCA twabegete Nyamira egasi batokorera onye community bonsi piko enda nkaba koreki